Dam is auch widder. Ja, pass auf, gespeichert hab ich. Ah! So, wir sind wieder. It's him. It's those guys again. Hey, you wait! Die Verborgenen. Die wollen mit mir nichts zu tun haben. Scheiße. Wieder mal im Jenseits. Hat der da hinten, ha? Magst wissen? Jetzt weiß er's. Okay, Leute, so war das Portal. Ins Portal meiner Wahl. Ja, Mann, du bleibst da. Ich reise alleine. Oh Gott. Da war schon so e blöde Sau. Ja, Mann, was ist das für ein Loch? Das schaut ein bisschen pervers aus, hä? Herabfallende Trümmer. Come, Tommasi. Anisi? Da sind andere. Ja, Mann, wo sind die anderen? Bin ich bei ihm wieder? Der Großvater, wo steht noch? Pay heed to the Dark Ones, Tommasi. The metal world threatens all of humanity. It must be stopped. I don't have time for this, Anisi. I just want to get Jen and go home. There is far more at stake than Jen's life. You must listen to me, Tommasi. Spar dir deine Beichte. No, Grandfather, do as I ask. Please. Tommy, go to the spirit cave. I have something to show you. Oh Gott, die Geisterhöhle. Die da drin. Die Höhle der Geister. Jen, she's alive. She lives, but your training is far from complete. You have much to learn if you are to survive what lies ahead. There's no time. Jen needs me now. If this is the path you are determined to tread, so be it. But you should know that there will be consequences. I'll deal with that when the time comes. We shall see, grandson. If you will not accept the knowledge I have to offer you, perhaps you will accept the help of others. There are brothers around you from many tribes. Some have hidden among the Dark Ones for centuries. They have powerful medicine, Tommy. They can help you. Their fires will guide you. Watch for them. What fires? What are you talking? Ja, pass auf, wegweisende Feuer sin mir meist nit so geheuer. Jen's still alive. She's gotta be close. Hier wieder. Das Hirn. Schalter Nummer 1, gell? Oh. Muni, schun, gell? Auf jeden Fall. Ja, Talon, was sagst denn? Ebene 1, do bin ich grad, oder? Tät ich sagen. Dann fahre mer mal. Moment, wollt auf die zweite. Ebene 2. Zombie. What's this? A vehicle! Hell yeah! Ja, Mann, jetzt wird die ganze Sache e bissel abgespaced. Their fires will guide you. Watch for them. Feuer. Meint er das Feuer? Ja, gut. Hat aber irgendwas gesagt von wegweisendem Feuer, gell? Vielleicht is ja das eins. Enemies ahead. Shit. Vorsicht! Käfer! Ui. Der Wandgang. So, den Ballermann hätt ich aa noch, gell? Warnsystem. Lass ma lieber deaktiviert. Ja, und? Des, wo is? What was that? Oh no. Was is da? Energieabfall. Trifft e bissel schlecht. Toll. Eine Bruchlandung nach Maß, gell, hingelegt. Ja, des is die Frage, sin mer do drüben fertig, hä? Jetzt war ich auf Ebene 3. Oben auf 2. Ja, Mann, wo war denn die? Auf 2 schon, oder? Pass auf, da war ich, gell? Gibt's noch mehr? So, wird sich gedacht. Jetzt mach ich's aber richtig. Nahrung suchen. Ja gut, Brotzeit brauch ich gar nicht. Energie brauch ich gar nicht. Und da geht's. Oh Gott, munter weiter. Mit dem Shuttle. Pass auf, da bin ich außer. Ja, und? Dazu? Nein, Mann. Schaut was. Wird mal besser, hä? Da bin ich schon erwartet worden. Hallihallo. Freunde, Schluss mit lustig. Also, Portal. Etwas Spirit. Mein Geist. Und du? So, perfekt. So, wie schaut das aus? Aha, der Herr Schleicher. Aktivieren. Lieber Dick. Mann, ich nitz mich um. Oh, oh. Pass auf, da is uff. Ja, Talon, da gibt nix. Scheiße, die nächste Fahrt. Ich hab da ein bissel Glück. My God. Ich komme. Oh. Where do you think you are going? Ach so, wo ich zu? Ja, pass auf, landen kann ich da unten. Scheiße. Toll. Ja, pass auf, wo bin ich denn? Scheiße. Alles von vorn schon, oder? Schön munter. Durch den Schlamassel. Ja, pass auf, da muss ich links abbiegen. schaut's denn aus? Da landen? Nein. Das is gut. Ja, bumm, Eigentor. Bin ich blöderweise irgendwo da runnergefallen. Was is jetzt? Sniper von hinten? Da gibt's ein Portal, gell? Aber was gibt's da hinten? Was spricht denn da? Ja gut, im Grunde kann's mir wurscht sei. Eini da. Ich mein, das is ja linear gehalten, oder? Wobei, der Mann is ein bissel schlecht. Wie kommen wir zurück? Also, natürlich. Mit dem Salto rückwärts. Ja, pass auf, da war ich drin, gell? Geh da rein. Komm on, die Entfernung. Verpufft und zurück hat. Ja, pass auf, jetzt hab ich irgendwas aufgemacht, gell? Okay, sagt er. Da haben wir einen Toten. Den kannst du behalten.